Театр у нацийы сӕйрагдӕр культурон артдзӕст, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл актерты аивадон арӕхстдзинады руаджы ирдӕй ӕвдыст ӕрцӕуынц, куыд нырыккон, афтӕ ивгъуыд цаутыл дзурӕг алыгъуызон нывтӕ. Уыдон адӕймаджы зӕрдӕмӕ бахъарынц ӕмӕ ныууадзынц ирд тӕлмӕнтӕ. Спектаклты хъазӕг актертӕ свӕййынц зӕрдӕмӕ ӕввахс ӕмӕ сын фӕцин кӕнынц се нтыстыл, сӕ курдиатыл. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, уыдонӕй сӕ иу нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг, ӕвзонг курдиатджын режиссер Хъотайты Сӕрмӕт. Гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр тынг ӕвзыгъд уыдтӕн хъазынмӕ, афтӕ зӕгъӕм, аивады хохыл иуӕд слӕууыдтӕн. Изӕры-иу ӕртымбыл сты сыхӕгтӕ, ну, зӕронд устытӕ, зӕронд лӕгтӕ. Мӕй мӕм форстой, мӕнӕн ын уый афӕзмын. Фӕрсгӕ дӕр нӕ, фӕлӕ мын-иу ахӕм хӕслӕвӕрд ӕвӕццӕгӕн радтой. Мӕнӕ уый афӕзмын, куыд сӕуы, куыд журы. Мӕ-иу софӕзмыдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд тынг хорз сӕ нӕ фӕзмыдтон ӕмӕ ӕвзыгъд нӕ уыдтӕн хъӕумӕ, уӕддӕр-иу мыл къухӕмзӕгъдӕй сӕмбӕлдысты, худтысты-иу. Мӕ-иу ӕй бамбӕрстон, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди хъӕуи. Стӕй хъӕуы уыдтӕн тынг уарзӕгой сывӕллон. Бирӕ мӕ уарзтой. Мӕнӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ ӕндӕр ахаст уыдис. Хъӕусы дӕсныйад мӕм кӕй уыди, ӕцӕг ӕмӕ фылдӕр уый тыххӕй уарзтой. Куы бахъомыл дӕн, уже куы бастыр дӕн, уӕд мын бирӕ хатты афтӕ уыди, мӕ дам, хъӕумӕ, дам, иу сӕрмӕ дӕу тыххӕй цыдыстӕм, цӕмӕй, дам, иу дӕу фенӕм. Афтӕ рӕсугъд, дам, иу фӕзмыдтай, афтӕ хорз, дам, иу архайдтай. Мӕ, дам, иу хъӕумӕ цыдыстӕм дӕу тыххӕй, цӕмӕй, дам, дӕм фенӕм. Хъотайты Сӕрмӕт райгуырд монастыры хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты зӕхкусӕг адӕм. Сӕ цард арӕзтой сӕ фыдӕбонӕй ӕмӕ афтӕ куыстуарзоныл ӕгъдау ӕмӕ фарныл хъомыл кодтой сӕ цоты дӕр. Ныййарджытӕ хорз ӕмбӕрстой ахуырдзинады нысаниуӕг ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ахуыры фӕндагыл лӕуд уыдаиккой. Уыдон дӕр ӕмбӕрстой сӕ ныййарджыты фыдӕбон ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой хӕдзары алыгъуызон куыстыты. Мӕ фыд мӕ мӕ мад дӕр уыдысты зӕхкусӕг адӕм. Хуымӕтӕг уыдысты, фӕлӕ уыдысты номдзыд, мӕ ӕгъдауджын. Хъыгагӕн, мӕ фыд нал ис, фӕлӕ мӕ мад мӕн сахуыр кодта ууыл, цӕмӕй ӕз алыхатт дӕр ӕмӕ фыццаг дӕр уон адӕймаг. Сывӕнды зындзинад ма уа, сывӕнды ӕвзӕрдзинад ма уа, уӕддӕр хъуамӕ баззайай адӕймагӕй. Мӕнӕн мӕ фыд уыди куырыхон лӕг, афтӕ ис зӕгъӕн. Хъӕуы, мӕнӕ монастыры кӕй загътон, уыцы хъӕуы йын уыди алкӕмӕй дӕр ӕм уыди хорз ахаст. Уый тыххӕй мӕ гӕды ми никуы уарзта, ӕнӕраст ми никуы уарзта. Кӕд йӕхимӕ иста гӕды митӕ, ома адӕмӕй, уӕд йӕхӕдӕг гӕды митӕ никуы никӕмӕн арӕзта. Мӕ мах дӕр йӕ кӕстӕртӕ хъомыл кодта, ома сӕрды мидӕг макуы ӕвзӕр макӕмӕн ма сараз, сӕрды мидӕг макуы макӕй ма фӕсай, сӕрды мидӕг дӕ ном хъуамӕ баззайа сыгъдӕгӕй. Мад йӕ хъӕбулы никуы аппарджынис. Мадӕн йӕ хъӕбул хъӕбул у. Фӕлӕ ма гӕнӕн ис афтӕ зӕгъӕм, мӕ мӕн схъомыл кодта фылдӕр мӕ хо, мӕ хистӕр хо. Уый тыххӕй мӕ кӕм зӕххы куыст, кӕм фос, сорт, хъӕуон сорт. Мӕ мӕ мадӕн уыцы рӕстӕг ӕгӕр цъус уыди. Фӕлӕ ӕз фылдӕр хъомылад райстон мӕ хойӕ. Уыдис афтӕ мӕ сывӕллоны заума хъӕуы, дарӕсӕй хъӕуы, уӕдӕ рӕстӕджы дӕр кӕм уыди уыцы дарӕс. Мӕ-иу мӕ хо мӕнӕн мын афтӕ зӕгъӕм, заума нал бӕззы дарынӕн. Скарста-иу ӕй, мӕ мын-иу бахуыдта сывӕллоны заума. Ис ма мын ӕфсымӕр, бинонджын у, йӕхицӕн и кӕстӕртӕ. Мӕнӕй хистӕр у, исынджы бирӕ хатты сӕвиттонтӕ цӕмӕйдӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хойы хъомыл кӕй дӕн, уый тыххӕй мын мӕ хомӕ цъус ӕндӕрхуызон ахаст ис. Ме фсымӕр дӕр мӕхи у, ӕфхӕрды йӕ никӕмӕн ратджынӕн. Фӕлӕ мын мӕ хо ӕввахсдӕр у. Сӕрд домдта мӕ монастыры куы сӕрдыстӕм, уӕд нын нӕхи хӕдзар нӕ уыди. Кӕйдӕр хӕдзары сӕрдыстӕм. Мӕ нӕ рдомдта, цӕмӕй уыцы хӕдзары ссӕрибар кӕнӕм. Кӕд ӕм астаиккам, уыцы бынат нын нӕ уыди, цӕмӕй сӕрмагондӕй мын афтӕ бинонтӕ нӕхӕдӕг ӕрцӕрӕм. Мӕ сфӕнд кодтам ацӕуын Цъинагары хъӕумӕ. Уым сӕрдыстӕм мӕ мадӕн йӕ мад ме йӕ фыд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дысты тынг куры сыдтӕ уыдон дӕр. Мӕхӕдӕг уӕд нымоз скъоламӕ нӕ сыдтӕн. Фӕсардыстӕм уым дӕр иу аз. Адӕймаджы зӕрдӕйы уӕлдай ирддӕрӕй баззайы ахӕм ахуыргӕнӕг, йӕ ныхасы фарн кӕмӕн вӕййы, йе гъдауӕй цӕвиттойнаг чи вӕййы, канд кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ ма хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Сӕрмӕт ахуыр кодта Цхинвалы скъола-интернаты. Сӕрмӕтӕн йӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты сӕ фарн, сӕ адӕмы кад ӕмӕ намыс сӕ миддунейы кӕмӕн ӕрбынат кодтой, сывӕллӕттӕм сӕ уарзондзинад уды рӕбынӕй кӕмӕн цыд, ахӕм адӕймӕгтӕ. Ахуыры ӕмрӕнхъ чысыл лӕппуйы зӕрдӕ домдта сценӕмӕ дӕр ӕмӕ хайад иста скъолайы хӕдархайгӕ драмкъордты ӕвӕрд спектаклты инсценировкӕты. Фыццаг къласмӕ бацыдтӕн Цъинагары скъоламӕ. Мӕ ахуыргӕнӕгӕй тынг бузныг дӕн, тынг райгонд дӕн, уый тыххӕй мӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг ӕмвӕзадыл куы вӕййын байдауы, уӕд йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр вӕййын байдауынц ӕмвӕзадыл. Уый фӕстӕ хъысмӕт афтӕ ӕрдомдта, ӕмӕ нын нал уыди сӕрӕн Цъинагары, ӕмӕ мӕ бинонтӕ, мӕ хистӕртӕ ралыгъдысты горӕт Цхинвалмӕ. Дыккӕгӕм къласмӕ бацыдтӕн интернатмӕ. Ӕмӕ суанг 11-ӕм къласмӕ фӕахуыр кодтон интернаты. Тынг райгондӕй баззадтӕн скъолайӕ. Мӕ ахуыргӕнджытӕй, мӕ хъомылгӕнджытӕй. Интернат ахӕм скъола у, кӕсы райсы сывӕллӕтты, кӕд уым баззадысты ӕнӕ ныййарджытӕй, ӕви, афтӕ зӕгъӕм, ис мад, фыд нӕй, ӕрдӕгсизӕртӕ. Мӕ хам рӕвдыд фылдӕр цӕуы. Цъинагорӕй ралыгъдыстӕм, ӕрцардыстӕм мӕнӕ горӕт Цхинвалы текстилы общежитийы. Мӕ уавӕртӕ нӕ уыди, мӕ уый тыххӕй радтой интернатмӕ. Куыд алы скъолайы, афтӕ махмӕ дӕр интернаты уыди кружоктӕ. Хъыгагӕн, нӕдӕр зарынмӕ рӕхсын, нӕдӕр кафынмӕ рӕхсын. Фӕлӕ цӕмӕндӕр нӕм ивӕд бакодтой драмкружок. Мӕнӕн драмкружок куы бакодтой, уӕд йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди нӕ адӕмон артисткӕ Гӕджиты Инга. Ми йӕм сыдтӕн, ӕз уыцы драмкружокмӕ сыдтӕн. Арӕзтам-иу мадзӕлттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ-иу фарстам. Цыди, куыст цыди, архайдтам. Стӕй фӕстӕдӕр та къухдариуӕггӕнӕг сси Цоциты Галинӕ. Уымӕ дӕр сыдтӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг уыди ирон ӕвзаг ӕмӕ мын ирон литературӕ уый лӕвӕрдта. Нӕ йӕ зонын, сӕмӕ иронау дзӕбӕх дзырдтон уӕды рӕстӕджы, ӕви мӕм фӕхатыди цыдӕр, мӕ миддуне мын федта, ме базыдта, мӕ мӕм Иисусы талант кӕй фӕхонынц. Мӕ мӕ райста драмкружокмӕ. Фӕкуыстам уым дӕр, спектакльтӕ-иу февӕрдтам, бирӕ хатт-иу нӕ республикӕйы уӕлахиздзаутӕ дӕр систӕм нӕ скъолаты хсӕн. Уыди мын-иу сӕрмагонд грамотатӕ, сӕрмагонд дипломтӕ. Мӕ афтӕ райдыдта мӕ аивад. Кӕд Сӕрмӕт скъолайы йӕ ахуырӕй уыд цӕвиттойнаг, уӕддӕр ӕрӕгмӕ скъуыддзаг кодта, йӕ ахуыр кӕм адарддӕр кӕндзӕн, уый. Хъуыдытӕ йыл куыннӕ кодта, фӕлӕ йын цалынмӕ йӕ зӕрдӕйы цы курдиат уыд, уый фӕтыхджындӕр ис, уӕдмӕ ӕвзӕрста алы-малы дӕсныйӕдтӕ. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ та уым дӕр уайтагъд ивдзыхдзинад фӕбӕрӕг. Дӕсны специалистты руаджы райдыдта гуырын ног курдиатджын режиссер. Уыцы ахуыргӕнджытӕ стыр фӕд ныууагътой йӕ аивадон цардвӕдыл. Уыдон фӕрцы бауарзта йӕ фидӕны дӕсныйад ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис, райста режиссеры дӕсныйад. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд мын уыди ростӕхгӕ мын уыди, афтӕ дыууӕрдӕм кодтон. Фӕндыди мӕ юрист суӕвын. Фӕндыди мӕ повар суӕвын. Мӕ мӕ миддунетӕ мын зыдта, афтӕ нӕ хъуамӕ уай аивады кусӕг, хъуамӕ уай артист. Рӕстӕг куыд цыди, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр мӕхицӕн хъуыды кодтон, кӕм, куыд, цы, кӕм сбӕзджынӕн. Фӕстагмӕ равзӕрстон аивады фӕндаг. Мӕ 2011 азы махмӕ ардӕм ӕрцыди лимиттӕ. Мӕ уыди режиссерский факультетмӕ Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университетмӕ. Куы базыдтон уыцы хабар, уӕд бирӕ нал хъуыды кодтон. Мӕ амонд афтӕ у, мӕ хъысмӕтӕй афтӕ равдыста, мӕ хъуамӕ бацӕуон ахуыр кӕнынмӕ хӕсы дӕсныйадмӕ. Мӕнӕн мӕ къухдариуӕггӕнӕг уым чи уыди, уый уыди Цӕлыккаты Земфира. Йӕ фыд уыди Цӕлыккаты Мойырбег, ирон театры режиссер, драматург, актер. Хъыгагӕн, Цӕлыккаты Земфира не хсӕн абон нал и. Зын хатт дӕр йӕ рухс ном арын. Фӕлӕ мын уый бауарзын кодта ноджы тынгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ацы професси. Куыст куы уарзай, дӕхи йыл куы нӕ тигъ кӕнай, ӕнгом ӕм куы лӕууай, уӕд тагъд атайынц йӕ зынтӕ. Ӕмӕ йӕ адӕймаг феххӕст кӕны зӕрдиагӕй хцондзинад исгӕйӕ. Сӕрмӕт цы спектаклтӕ сӕвӕрдта, уыдон вӕййынц алыгъуызон. Се ппӕт нӕ вӕййынц ӕнцон ӕххӕст кӕнӕн, бирӕтӕ дзы фӕдомынц стыр фӕлтӕрддзинад, цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад, ӕмӕ сыл Сӕрмӕт райдайы активонӕй кусын. Ахуыр куы фӕуай, уый фӕстӕ хъуамӕ сӕвӕрай дипломон спектакль. Махӕн афтӕ у. Равзӕрстон ӕрмӕг, райдыдтон ыл кусын. Ӕрцыдтӕн Хуссар Ирыстонмӕ, бацыдтӕн театрмӕ ӕмӕ сын загътон мӕ хъуыды. Мӕн афтӕ фӕнды мӕ сӕвӕрын ӕрмӕг, цӕмӕй мӕ диплом бахъахъхъӕнон. Мӕ дипломон куыст уыди спектакль «Ӕфсин». Раст тынг тарстӕн. Зӕгъын, куы бацӕуон, куыд мӕ райсдзысты, ӕрмӕг сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕудзӕни, чи бакусдзӕни мемӕ. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Бакуыстам, рацыди спектакль, адӕмӕй хорзӕй райстой. Фыццаджыдӕр мӕн сфӕнды зӕгъын, спектакль куы рацӕуа, уӕд гӕнӕн и чидӕр афтӕ зӕгъа, нӕ бӕззы, нӕ бӕззы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕйраг тӕрхонгӕнӕг сты адӕм. Дарддӕр ахуыр фӕдӕн, дипломон спектакль радтон ӕмӕ бацыдтӕн кусын нӕ паддзахадон театрмӕ. Сӕвӕрдтон дыууӕ аргъау сывӕллӕттӕн. Иу уыди «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ». Уыцы аргъау дӕр рацыди хорз ӕмвӕзадыл, сабитӕ йӕ райстой, сабитӕ йыл фӕцин кодтой. Стӕй уый фӕстӕ та райдыдтон кусын петербургаг автор Павел Морозов. Йӕхӕдӕг у драматург, йӕхӕдӕг у режиссер, мӕ йын ис ахӕм аргъау «Лев Васька», афтӕ хуыйны. Ома йӕ мах ӕз ӕй рахуыдтон «Домбай гӕды». Сӕрмӕт аивады ӕвӕджиау хъаруйӕ разынд ӕххӕст, ӕрдз ын ӕй ныххӕлар кодта. Аивадыл хӕст адӕймаг ӕнцон фӕндаг нӕ равзары, фӕлӕ уыцы ӕнтыст йӕ къухы кӕмӕн бафты, уыдон сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн свӕййынц лӕггадгӕнӕг, ӕмӕ афтӕмӕй схизынц аивады иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ. Сӕрмӕт йӕ хъус лӕмбынӕг дары актерон дӕсныйадмӕ дӕр, ӕмӕ та театралон аивады ацы къабазы дӕр Сӕрмӕтӕн йе рмдзӕф ирд ӕмӕ бӕрӕгӕй зыны бонӕй-бонмӕ. Хъазын спектакльты. Ис мын ахӕм спектакльтӕ, зӕгъӕм, «Дон Жуан», уым хъазын Дон Карлосы роль. Ис спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн», уым хъазын гуырдзиаг офицеры роль. Ис аргъӕуттӕ, «Тӕрхъусамонд», хъазын згъарӕгы лӕппыны роль. Аргъау «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ», уым та хъазын арсы роль. Мӕ аргъау «Сырхуд», уым та хъазын хъӕдгӕсы роль. Сӕйрагдӕр нӕ куысты у, афтӕ зӕгъджынӕн, ӕз ӕй нӕ рымысыдтӕн, партнерство. Ома кӕимӕ архайыс сценӕйыл, уый хъуамӕ хатай, уый та хъуамӕ хата дӕу. Ды йӕ хъуамӕ ӕмбарай, уый та хъуамӕ ӕмбара дӕу. Мӕнӕн нӕу мӕ бон зӕгъын афтӕ, мӕ артисттимӕ хъазын нӕ сценӕйыл, уыдонимӕ мын кӕимӕдӕр зын у. Мах архайын байдайӕм хӕуыл ӕмӕ ӕз радтон, мӕнӕн ӕй радтон, уый та ӕй радта мӕнӕн. Мӕнӕн рауайы афтӕ вот идиллия кӕй хонынц, мын афтӕ иу Сӕрмагонд сдӕрдӕн рауайын байдауы. Куыд актер мӕ фӕндид сыххӕст кӕнын мӕ бӕллиц у. Ис ахӕм пьесӕ зынгонд драматург Уильям Шекспирӕн «Отелло». Хаусы фӕлгонцмӕ фӕндид сыххӕст кӕнын. Мӕнӕн куыд режиссер, афтӕ мын трагедитӕ ӕмӕ драматӕ ввахсдӕр сты. Зӕгъджынӕн ис ӕмӕ уый тыххӕй мӕ комеди дӕр афтӕ нӕ зӕгъджын ӕмӕ комеди ӕнцон сӕвӕрӕн у. Ис ахӕм хъуыды ӕмӕ комеди хъазын ӕмӕ комеди сӕвӕрын зындӕр у. Трагедийӕ дӕр ӕмӕ драмӕ дӕр. Фӕлӕ адӕймагӕн ӕцӕгӕн йӕ миддуне, йӕ ахаст цъус комедийӕ дард лӕууы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ миддунемӕ трагедимӕ драма ввахсдӕр сты. Ис пьесӕтӕ, кӕдон мӕ фӕндид сӕвӕрын нӕ театры сценӕйыл, равдисын сӕ адӕмӕн, цӕмӕй адӕм банкъарой, базоной, сӕрмагондӕй ӕз чи дӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй ӕз цы хъуыды хӕссын адӕммӕ. Комеди дӕр ӕвзӕр нӕу, комеди дӕр хорз у. Уый тыххӕй ма ныры рӕстӕджы, ныры дуджы шорт уӕззау у, тынг уӕззау у. Ӕмӕ хъыгагӕн нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ алы хатт дӕр афӕрсын байдайынц, абон мӕм цы спектакль и, комеди у ӕви трагеди у. Мӕ куы зӕгъа адӕймаг трагеди у, уӕд хо, нӕ, нӕ цӕуын. Комеди у, уӕд о, цӕуӕм. Уыдоны дӕр ис бамбарӕн, уый тыххӕй мӕ шорт уӕззау у. Шорт сӕ ахӕм домӕнтӕм кӕны. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъӕн ис трагедийы сӕрӕн, мӕ махирӕн трагедитӕм сӕуй, мӕ драматӕм сӕуй, мӕ уырдӕм кӕсуй. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы цӕуын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыххӕй мӕ мах артисттӕ кусӕм нӕ адӕмӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыцы ӕнтыстыты разӕй дӕр адӕймаджы царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕ. Сӕрмӕт йӕ цард баиу кодта уӕздан чызг Солоты Мадинӕимӕ ӕмӕ кӕрӕдзи уарзгӕ ӕмӕ ӕмбаргӕ ӕрлӕууыдысты сӕ иумиаг царды фӕндагыл. Аивады куыст бирӕ рӕстӕг домы, фӕлӕ Сӕрмӕтӕн йӕ куыст никуы бакъуылымпы. Уый рӕстӕг ссары куыд йӕ куыстӕн, афтӕ бинонты цардӕн дӕр. Дӕсныйад равзарын, куыстуат ссарын, уый хорз у, фӕлӕ уый ӕддейӕ ма ис шорт, кӕсы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у. Уый у бинонты шорт. Ӕрӕджы нырма банкъардтон ӕз уыцы хабар, уыцы шорт. Куыд ӕрӕджы, афтӕ зӕгъджынӕн мӕнӕ-мӕнӕ азы бӕрц. Бинонты хсӕн мады мкъайимӕ, афтӕ зӕгъон, ӕмбаргӕдзинад куы уа, ӕнгомдзинад куы уа, уӕд дын ацы сӕрды куыст, зындзинӕдтӕ, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ ӕнцондӕрӕй хизыс сӕ сӕрты. Ӕз стыр Хуыцауӕн дӕн бузныг. Фыццаджыдӕр уал Ирыстоны зӕххыл кӕй райгуырдтӕн, ирон кӕй дӕн, мӕ сӕрд аивадимӕ кӕй сбастон, ахӕм бинонты хсӕн кӕй райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн, ӕмӕ ма ноджыдӕр мӕнӕ мӕ фарсмӕ кӕй ис ахӕм адӕймаг, кӕсы мӕм бары, мӕ кӕсы тырны, цӕмӕй ӕз мӕ профессийы дӕр, мӕ бинонты хсӕн дӕр, ме мбӕлтты хсӕн дӕр ӕмӕ сӕрды мидӕг ростӕй цӕуын ӕмӕ розмӕ цӕуын. Сӕрмӕтӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.